Hiche thusim hi Floyd kitipa ahi ahin. Floyd hin songko lut theina ding ahin mun khat hi lampi ana sem in, athuh dan hi 7 feet in ana vit in ahi. Ama jong chu asung alutna avichai a ahung potdoh lang ahin, mun khat na chun akeng chu song in ahin delpha tan ahile, ama jong chu achat thei tapon, hiche phat chun song chu lahdoh ding atin akeng chu aheh lele tan ahile, aheh lele na lam chun achung langa song ho chu ahung chim tan, ama chu ahin vuhkhum tan ahi. Hitia atahsa avuhkhum phat chun alel behseh jengin, akithopi ding chu asamin akou tan ahi. Floyd hi hichea kona hungdoh em, chule ipi hi a songko avi ham, nahet nom a ahile thusim hi ajona chan khat lela nana ngai dingin kahin teme. Viking cave explorer Floyd Collins has been trapped in Sand Cave. Collins was negotiating a small cavern tunnel when he was pinned by fallen rocks and debris at 10 a.m. on Friday morning. So far, efforts to free him have been unsuccessful. America a Cave City mun a hon mi atamna thei toh in ana che jiuvin, ana lut jiuvin ahi. Hiche thilsoh hi 1925 kum chu ahitan. Floyd hin apa hon lei chun songko khat hi ana vit tan. Mi vet nom nom ding chun asung chun ajat jat ana bol in ahi. Hichu min ahin het phat chun amaho jong chu ave dingin ahung tauvin, ahinlah asung lut talou chun anopsah lou jeh u ham chun ana kile kit ji tauvin ahile, Floyd jong chu alung alhai tapoi. Hiche phat chun aman jong ama personal tah a mun gamlha thim tah khat ahin songko khat hi ve ding ati kit tai. Hiche songko min chu Sand Cave ahin, highway a kona agamlhat dan chu kilometer 8 ahin ahi. Hiche songko a jong koima ana che nom jilou, imacha aumpoi ana ti jiuvin ahinlah, Floyd hin hiche songko sunga songvah ti ding ham, ipi ti ding ham hiche hi aum ahet jeh chun, hiche miho hin hin he hen lang, hin mu hen lang hile, ve nom tei unte, lunglut unte ati jeh chun, hiche songko chu sem ding ati tai. Ahinlah, songvah aumna chan chu lampi aumpon. Songvah aumna chan ache ding ahile, lampi chu akisem thu angaijin. Hiche phat chun ama jong akigelin, lampi chu akisem lou ahile, alunggel banga songvah umna chan chedoh lou ding, songvah a chu mi mu a jong aboldoh thei lou ding. Hiche jeh chun ama jong akigel lheh in, songvah umna chan lampi sem ding chun akigel tai. Hichea kon chun aman jong nikhat na hi konta 10 le konta 5 sung hi hiche songko chu ahin vit tan, na chu ahin tong tan ahile, chomma kah lou ahin, hiche songvah umna chan chu ahin vitdoh tan. Date 30 January nikho chun asung chu alut paipai in, songvah ho chu aven, ahung kiledoh kit tan ahile, ahung kile lang a chun, akeng a chun song khat hi ahung kile lha tan, akeng chu ahin del tan ahile, ama jong chun na asa behseh jengin, akeng chu lahdoh ding atin, akeng chu ahei lele tan ahile, akeng ahei lele na lam chun achunga song di ho chu ahung pul tan, ama chu song chun ahin vuhkhum tai. Hitia song in avuhkhum phat chun alel behseh jengin, apam langa mi um ding ham atin, apengin akithopi ding chu asam tan ahinlah, apam langa koima aumlou jeh chun koiman jong aja tapon. Hiti chun 30 January sun le jan chun anai vela koima aumlou jeh chun, ama jong chu iti apen vang chun koiman ahepha tapon, genthei le hahsa tah chun aum tai. Ajing nikho chun hiche lai gamsung aneipa le achapa chu hiche songko vela chun ahung lhon tan ahile, songko pang lah a chun Floyd lhagao keu chu achapa chun ahin mu tan. Achapa jong chu songko lang chun aga chephei tan ahile, anoi langa chun Floyd chu ana pengpeng jengin ahi. Hiche aga mu phat chun ama jong chun apa komin aseiyin ahile, ama jong chun mitin mitang chu ahin hesah tan ahile, hiche area sese chun ahin hegam tauvin, ahinlah Floyd galadoh ding chu koima chu aumpoi. Mi asang asangin ahet nunga jong agaladoh ding khatcha aum theilou jeh chun, Floyd asopipa Homer chun aupa chu galahdoh ding ati tan. Ama chu akigo in, songko chun agalut tan ahile, aupa umna aphah masang chun avon ho jong chu song ho chun ahit tel lah lah jengin, ama jong chu aupa kom chu agalhung tan ahile, songko aneo jeh chun ama jong chun akeng chu athol masan akumlha tan ahile, aupa lu chu toh akeng chu akitoh chet in, hijeh chun alahdoh ji aum tapon, ama jong chu ale kaldoh kit tai. Alangkhat a a upa a-oh dan jong chu, sunglen khat in akeng adel phat le, chutilouva sung di sese in alu tailou dang sese chu avuh kit le, achung langa sung aum kit jeh chun, a upa chu photlot louva ga amoh lahdoh thei chu ahipon ahi. Human jong chun a upa chunga um sung ho chu themthem a lahdoh a tengle a upa chu lahdoh ding atin, ama jong chun sung ho asutheng in, achunga sung chu ason tan ahile, hiche lai leiset mun sung khosung adet lou jeh chun, ahasotna ahile sung ho chima a upa chu adel lih jeng ding bou chu ahitah jeh chun, ama jong chun alona jeh ahet mong mong lou phat in chun, ama jong chu apam langin ahung potdoh in aseitan ahile, hiche thu chu America sunga chun akithang jeng tai. Alangkhat a reporter mi khat hi Floyd kom chun achen ahahsat dan thil jouse chu agadong tan ahile, ama jong chun ahin seipeh tan, hiche phat chun ahung potdoh kit in newspaper in aso in ahile, muntin gamtin chun ahin hetauve. Hiche lai area a um ho jong chun alungset lheh jeng uvin, ahinlah sung khosunga galutna Floyd galahdoh ding chu angam khatcha aumpouvin, tua eiho Kukiland sunga agalkap diu don le helouva gampam a jamdoh ho tobang bang chu ahiuvin ahi. Chule namasang don tah in hitobang hin min hahsatna gentheina toh tale namoh vet dem, ahilou ahile nache in nakithopi dem, ole kiche henlang kithi kha le tin nalunggel saikah in nadip nakidop in, gal a koi in namoh vet tho dem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Hitia aladoh ding aumlou phat in chun, asopipa le reporter pa le aloi khat pa chun Floyd chu lahdoh ding ati uvin, athum uva chun akigol uvin, khao a kaidoh ding ati tauvin, atahsa chun khao akhin uvin akai tauvin ahile, akeng langa sung in adel phat na chu adet val jeh chun, Floyd chun alel behseh jengin, khongai ti diuvin kalel val jenge atin, akhongaisah tan ahi. Ajeh chu khao a achunglang khiuva akai leu, hitia alulang kiphonga achunglanga sung ho a chu a-op pheng hi akihetna ahi. Alangkhat a akeng langa sung in adel phat na chu adet val jeh a chu akeng lang chu chah den ahi. Hiche sunga Floyd aum jong chu 100 hours lang hi ana hitai. Khat tho lou jong chu apam lang in apotdoh kit uvin, hijeh chun reporter pa chu ahung lut kit in, reporter pa chun, mi asang sangin nahetauvin, nahin lungset a nahin kithopi theilou ho koma ipi nasei nom ham atin ahile, Floyd jong chun, lungneo hih uvin, hichea kona hi kahung doh thotho ding ahi, dama kahung doh thotho ding ahi. Chule hiche sunga kaumna jong hi ni li lang ahitai e. Ken mi kipana ding kadei jal a hichan geiya genthei kathoh ahin, hichea konin hung doh hih ing kating, thi den jongleng khoh kakisa poi e, kakicha poi e atin, thil dang ima vang chu asei be tapoi. Mun gamla tahtah hi ho chu ahung tauvin ahile, adim jeng tauvin, hiche lai mun vela hotel ho chu a-ong gam tapon. Jan khat gihna ding jong chun floor ho a $10 apeuvin agih tauvin ahi. Alangkhat a government lamkai pa chun Floyd ladoh ding chun rescue ho hi asol tan, amaho chun ladoh ding ati tauve. Floyd umna chun rescue khat hi agalut tan ahile, Floyd chu ana pengpeng jengin, ama chun kadang achah val jenge atin, khatpa chun twi adonsah in, hiche chun aveve in ahile, song neocha cha apul chu ahin mutan. Rescue pa jong chun, hiche hi kalutna kaladoh ngeingei ahile, kathi teitei ding ahi atin, ama jong chu agana thei bangin apam lang chun ahung potdoh kit tai. Apam lang ahung gei chun aloi ho kom chun asei tan ahile, aloi ho jong chun adat thei tapouvin, hiche sunga alut uva agaladoh leu, lei chu hung chim kha ahile amaho jong thi tha diu jeh uva chun kicha tauvin, hiche khohoma kona lutna galadoh ding chu khatcha angam a aum tapon ahi. Alangkhat a apam langa chun mipi chu adim jeng tauvin, amaho chun Floyd hung doh ding kal chu anga uvin ahi. Ahinlah hiche chun Floyd umna sung galut patna chu alei chu ahung chim tan, akihuhbit tan, koima chu Floyd umna chun agalut thei tapoi. Loite ho, hiche lai don tah hi ga gel tem uvin. Floyd hin nang ga kichan in lang, hitia hin um den tale chun, ilunggel iti ba len nalai dem? Lungneona kidim jeng ding ahipoi. Rescue ho jong chu akihoulim uvin, achunglang don chu lai thuh tho a hitia chu ladoh tho ding chu atiuvin. Ahinla, hitia chu alai kit nauva ahile, alei achah lou ahi jeh chun, alai thing pet leu, alei chu chim hen lang hile, Floyd chu adel lih ding, thi jeng ding ahi jeh chun, alungboi kit uvin. Hiche tailou chu bol ding dang chu aum kit pon. Amaho jong chun abol chop tauvin ahi. Hiche lai kohom alai nau hi 17 feet ahin. Chunglei lah ahi toh, alai hah toh. Amaho jong chun speed thet in alai uvin ahile, chomkhat jou chun athao ahung bei gam tan. Dei bang chun akino thei tapouvin ahi. Alangkhat a Floyd ahin ahin lou ahet theina diu chun radio amplifier khat hi akoi uvin, hiche chun ahin ahin lou hi ahe uvin ahi. Phat ache chen ahile 140 hours lang hi ahitan. Khat ho jong chun alaidoh naipouvin, themkhat hi akibat nalai jin. Hiche chun go jong hi ahung ju kit in ahi. Amaho jong chun dam asa behseh jeng uvin, alai kichang thei tapouvin ahi. Nikho chu achal achal in ahile, ni 15 jou ahin. Amaho jong chun radio amplifier chu aset jeh chun Floyd chu ahin ahin lou chu ahe thei tapouvin, alunggim lheh jeng tauvin. Kohom alai u chu alai lai jeng tauvin ahile, 16 February a chun ahin laidoh tauvin. Hiche chun amahon jong ave uvin ahile, Floyd chu athi a ana hitai. Aumdan chu Floyd chu ni thum masanga chu ana thi a ahitai. Amaho chun ni thum masanga chu hiche ko chu ana vedoh uva, ana lahdoh man u chu hile, Floyd chu ahing nalai ding ahin. Hitia go juh jeh ham, boina neocha cha ana um jeh chun amahon ana ngah leu, hitia chu vaigei khah uva Floyd chu ahinkho ana chelou ahitai. Hiche chun amahon jong atahsa chu aladoh uvin, coffin naltah khat hin ahenglut uvin, alhan asem uvin, avuidoh tauvin ahi. Hiche hin Floyd athi dan thusim chu akichai tan. Thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim ajona chan ahin ve le ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin sei e. Thusim akichai tai.